Bo a yama bo yu stimá aki i a bisa sí. I a teki, Señor, kla pa trese enseñansa pa nos awe nochi. Señor, pero ora ku anos ta pidi Bo pa Bo baha Bo Spiritu Santu riba dje, pone palabra riba su lepnan ku Abo kier a bisa, Señor, ku Abo kier a siña nos awe nochi, Señor. I anos ku ta bai skucha, Señor, habri nos orea, habri nos mente, nos kurason, ku nos por tende bon i komprondé i praktiká lokual ku e ruman ki ta bai siña nos awe nochi, Señor. Bendishoné, bendishoná su famia, su yunan, su nietonan. Señor Jesus, i bendishoná kada un di nos. I nos ta konfia totalmente lokual ku nos ta pidi, bo ta nos ta haya, ku bo ta bai obra masha bunita den ruman ki awe nochi den su enseñansa. I nos ta gradisí bo kaba. Nos ta yama bo danki. Amèn i amèn. Mi rumannan stima den Cristo, bo nochi. Dios bendishoná kada un di mi rumannan rikamente. Amèn. Mi rumannan, manera rumannan sa, nos ta bai drenta den e Siman Santu. Ultimo, laga nos bisa e ultimo dianan pa nos kaba e Kuaresma kaba, rumannan. Anto nos ultimo tema ta pa e Kuaresma, nos ultimo tema ta e Sakramento di Konfeshon. Pasobra, manera rumannan sa, pa nos por resusitá huntu ku Cristo, nos mester muri den nos bida bieu, muri den nos pikánan, anto pa nos renasé den un bida nobo, un bida resusitá. Rumannan, i p'esei awe nos ta bai den e enseñansa di konfeshon. Un enseñansa ku no ta fásil den e último temponan si nos wak bon. Pasobra e sakramento di konfeshon no ta asina famoso, laga nos yam'é asina. Hopi tristo, pero e ta un realidat. Anto, si nos sa ki balor e sakramento aki tin, anto nos lo stim'é, bras'é, manera nos mester stima Dios, mi rumannan. Pero nos poko poko nos ta bai tende kiko ta kiko, mi rumannan. Nos ta yam'é sakramento di konfeshon, nos por yam'é sakramento di rekonsiliashon i nos por yam'é sakramento di penetensia. Awor nos no sa kiko ta un sakramento. Sakramento ta algu sagrado, nos por bisa algu santu. Pakiko? Pasobra el a wòrdu instituí pa Hesus mes, mi rumannan. I ke solo meta pa nos haya bendishonnan, pa nos haya grasia. Anto p'esei mi ta bisa, si nos sa ki balor un sakramento tin, anto lo nos hasi mas uso di djel, pasobra ta bendishonnan so nos ta haya. Dios ta stima nos, awor e nos a kanta. Dios ta un bon Dios. Di bèrdat, Dios tin hopi regalo serka nos. Pero si nos no habri nos man pa nos haya regalo, nos no ta hay'é. Si nos no habri nos kurason, nos no ta risibí e regalonan ku Dios tin pa nos. Awor pakiko? Hopi biaha tin hende ta bisa, Pakiko nos tin ku konfesá? Rumannan, nos sa ku nos tur ta pekador. Nos tur, ta solo Dios ta perfekto. Rumannan sa ku asta Papa di Roma tin ku konfesá, no? Papa di Roma, obispo, tur obisponan, tur kardenalnan, saserdotenan, tur tin ku konfesá. Awor hopi biaha katólikonan pero tambe di otro denominashonnan ta bisa, No, ami no ta konfesá serka un pastor pasobra e ta mes pekador ku mi. Anto mi ta bai konfesá dirèkt serka Dios. Anto mi rumannan, awor nos ta bai wak kiko e Palabra di Dios ta bisa nos tokante esei. Pasobra kiko ku nos kier sa, rumannan, nos ta bai busk'é den e buki aki, Buki di Sabiduria. Esaki ta e buki di mas lesá riba mundu henter. I awor nos tin'é den nos papiamentu di Aruba tambe. Nos ta bai den Juan. Den Juan, Juan 20. Nos ta bai den Juan 20, versíkulo 21 pa 23. Juan 20, Evangelio di Juan 20, versíkulo 21 te 23. Rumannan hayele? Sí? Hesus a bolbe bisa nan, Pas sea ku boso. Manera Tata a manda mi, asina ami ta manda boso. E ora ei el a supla i bisa nan, Risibí spiritu santu. Si boso pordoná un hende su pikánan, nan ta keda pordoná. Si boso no pordoná e pikánan, nan no ta keda pordoná. Palabra di Dios. Rumannan, esaki ta despues ku Hesus a resusitá, anto ku el a aparesé na su disipelnan. Kiko promé kos ku el a bisa nan? Pas sea ku boso. Manera Tata manda mi, asina mi ta manda boso. Ke men e ta un mandato. Na ken el a el a bisa? Na su disipelnan. I te awe pa pa e esei a sigui ku Papa di Roma, ku obispo, ku saserdotenan. Eseinan so mag di konfesá. No diákono, nada djesei. Dus eseinan ta konsagrá ku por duna konfeshon. Anto nos ta wak el a bisa, Risibí spiritu santu, ke me el a duna nan e outoridat, el a duna nan e poder pa nan por konfesá hende i duna nan e pordon. Pero klaro, den e saserdote nos tin ku wak ku Cristo ta skondí den dje. Ora ku nos bai konfesá, nos mester pensa ku ta seka Hesus nos ta bai. Nos ta wak e hende humano ku ta un pastor konsagrá. I un pastor no mag, pasobra hopi biaha tin biaha tin hende tin bèrgwensa, tin otro tin miedo pa bai konfesá pasobra nan ta pensa ku pastor por Ya el a tende kiko kiko ta mi piká, e ta bai konta otro òf no, amigu i rumannan, no mag. E ta un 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 sekreto ku nan no mag, nan nan a wòrdu konsagrá pa esei. Pero nos mester kòrda ku nos ta bai haya e pas, e alivio, e trankilidat den nos kurason na momento ku nos konfesá, rumannan. Nos ta ta komo si fuera un peso ta baha for di nos ora nos konfesá. I manera ku el a bisa e disipelnan, Pas sea ku boso, anto asina tambe ora nos konfesá nos pikánan, Nos ta haya pas, mi rumannan. Nos mester konfesá nos pikánan den tur humildat i tambe ku sinseridat. Dus, nos mester ta sinsero ku nos mes i tambe tur pikánan. E por ta grandi, e por ta chikitu, nos tin ku konfesá tur. No ta asina ku nos ta bisa, Ah, no, esaki no, esaki, esaki ta un koi kèns, mi no ta. Mi no ta bai konfesá esaki, no, tur kos, chikito i grandi. For di for di nos último konfeshon, nos tin ku bai konfesá, nos tin ku kumsa te último. Dus te te ban bisa e aktual ora ku bo yega seka serka e pastor. Asina nos mester konfesá, mi rumannan. I ta sinsero ku nos mes i tambe den nos kurason. Nos mester tin e duele, e duele ku nos a ofendé. Pakiko? Ta p'esei nos ta bai konfesá, rumannan, pasobra nos a ofendé nos Dios, nos Dios ku ta asina bon pa nos, nos Dios ku ta todopoderoso, ku ta fiel, ku ta duna nos tur kos. Anto nos a ofendé. Anto p'esei nos tin ku bai konfesá pa nos rekonsiliá kuné. Komo regla, un biaha pa aña nos tin deber, esei ta un deber komo un bon katóliko pa konfesá. Pero klaro, nos por konfesá. Por ta tur siman mes si nos kier, pero komo un deber un biaha pa aña. Foral den e temporada aki, e temporada di Kuaresma, pero e por ta tambe den temporada di Atvènt. Pero por ta ora nos tin nos ta sinti ku nos a hasi algu grandi, tambe nos por akudí mesora segun pastor pa nos bai konfesá. Of ora nos tin hopi pikánan tambe chikí chikito, kòrda e ta bira meskos ku ora bo ta pone piedra chikí chikito, ta bira un sero, no? Dus tambe nos por bai konfesá, ruman. Anto nos no mester tin bèrgwensa ni sinti nos kulpabel di loke nos a hasi, mi rumannan, pasobra nos tur ta pekador i Hesus a bisa ku el a bini Pa hende Malo. Pa hende malo. Esei nos ta haya den Mateo nuebe 12. Hesus a bisa ku hende bon di salu no tin mester di dòkter, hende malo si. I rumannan, nos tur aki den ta malo. No por ta nos no ta malo físiko. Pero nos tur ta mal paso nos tur ta pekador, nos tur ta faya, ta esei ta lokual Hesus ke men. Spiritualmente nos tur mester di di Hesus, nos tur mester di dòkter pa nos alma, mi rumannan, i ta p'esei nos tin ku bai, nos tin ku bai konfesá. I p'esei nos ta yama tambe e sakramento un sakramento di sanashon tambe, sanashon interior, pasobra den nos paden mester wòrdu saná. I hopi biaha, rumannan, nos ta bira malu, no tur biaha, komprondé mi bon, no tur biaha, pero hopi biaha Nos ta bira malu pa motibu ku nos tin pikánan paden nos interior mester wòrdu saná promé. Anto Beibel ta mustra, no ta ami ta bisa esei, Beibel ta mustra nos esei. Den Marko dos, unu te 12, e ta un, ami ta bisa un historia, pasobra e no ta storia, storia no ta bèrdat, e ta un historia. Marko dos, un pa 12. Mi ta konta den, ban bisa in het kort, mi ta bai konta e e historia aki. Mi ta kere rumannan konosé. E ta dje hòmber lam, anto ku e amigonan a disidí di hib'ele pa Hesus, hib'é serka Hesus. Anto komo tabata tin asina hopi hende, ki nan a hasi? Nan a traha un buraku den e plafon, anto ke e kama, e draagbaar ke tin un kòt, aha, anto nan a lag'é ku kabuya, lag'é fer bini baha dilanti Hesus. Anto ora Hesus a wak e, kòrda Hesus tin poder p'e ora ei san'é, bis'é lanta kana i bai. Pero kiko Hesus a bis'é? Bo pikánan ta pordoná. Ke men e no tawata kana pa motibo ke tawata tin piká, ma pa motibo di su pikánan e tata mará n'e pikánan, ta p'esei e no tawata kana. Anto asina tin hopi ehèmpelnan den Beibel ku nos ta haya ku hendenan ta malu anto ku nan mester wòrdu saná promé interiormente. Kuantu biaha nos mes ta bai, nos ta tende, aha, tin tin sanashon, tin anochi di sanashon. Nos ta kore bai, aha, por ta nos ta sinti un pie, un brasa, un doló, un kiko. Nos ke bai pasobra nos ke wòrdu saná. Anto despues kiko ta pasa? Ora nos bin kas nos ta manera desilushoná pasobra nos un haya sanashon. Pero por ta esei ta hinká na algu ku nos tin paden ku mester wòrdu saná promé. P'esei hopi biaha nos tin ku pidi Señor sana nos interior promé, anto despues di mes tin ora nos nos pafó ta wòrdu saná, mi hermano. Anto tambe nos mester nos sa ku Dios ta un Dios ku ta stima nos hopi, manera mi a bisa nos no mester tin bèrgwensa pa bin serka Dios pa bin konfesá. E echo ku. Nos tin ku bai, bai serka Señor, wak ku brasa habrí e kier pa nos bin serka dje. Anto, manera ami ta bisa den Beibel, e historia di mas bunita ku ami ta haya ta e historia dje parábola dje yu pèrdí den Lukas 15, 11 te 32. E ta un historia masha largu, pero trobe mi ta bai kont'é den den chikito. Aha, in het kort. E tabata un tata ku dos yu hòmber. E yu di mas chikito a disidí ku e kier su herensia. El a pidi e tata su herensia. E tata dun'é. Anto e e yu hòmber chikito ei a bai di biahe. Bai di biahe riba un paranda, rumannan. Riba un paranda hiba un bida parotin na otro lugá unda el a bai. Anto kiko a pasa? Nèt ora ku el a kaba di keda plan barí n'e e lugá ei unda e tabata, tabata tin a lanta un skarsedat, esei ta e palabra, skarsedat di kuminda. Dus e ora no tatatin nada i e no tin nada. El a keda meskos ku, ami ta gusta yama e nòmber, mi ta bisa adiktonan ambulante, ke men ku e paña ke tabata tin na su na su kurpa so el a keda, e tabata tin nada mas, kuminda, nada, niun lugá pa biba, nada. Te ku ora el a yega na un lugá na unda el a wak un kurai porko, unda porkonan tabata kome, rumannan. Ami ta haya e koki hopi tristo, pero e ta un realidat. E ta un realidat ku por pasa. Anto ora ku el a wak e porkonan ta kome, anto el a haya asta gana di kome lokual e porkonan ta kome. Pero esei atrobe ta Dios. Dios ta permitié, paso Dios no ta ta kier pa e ta den e bida ei. Anto Dios a lag'é yega te na suela, lag'é yega te den lodo pa e lant'é bèk. Paso e ora ei, ora el a wak esei, anto e ora el a pensa, No, ami ta bai bèk seka mi tata. Paso mi tata tin na abundansia, asta krianan tur ta kome na abundansia. Anto mi ta bai, mi ta bis'é ku ta duel mi ku m'a hasi piká, ku m'a faya kontra dje, mi ta pidié pordon. I kiko a pasa, rumannan? Esaki ta e mas bunita dje storia. Pasobra di leu ayá ku e tata tawata wak e yu ta bin, su yu pèrdí. El a bai bras'é, bras'é, mi rumannan, pone un sandalia na su pia, pasobra e tabata pia bou, manera un adikto, manera un adikto ambulante, paña sushi. El a bai bistié mantel, dun'é renchi na su dede. I kiko el a bisa? Awe tin fiesta. Fiesta den shelu. I asina, mi rumannan, esei ta representá ora nos tambe hopi bia ta keda hopi tempu, hopi añanan sin bai serka Dios. Anto miéntras tantu Dios ta warda nos. Nos ta su yu pèrdí. E ta warda nos pa nos bini. E ta, manera mi ta bisa, brasa habrí, warda nos pa nos bin serka dje, bin bis'é ku m'a faya. I mes leu ku pariba ta di pabou, sina e ta benta nos pikánan, i e no ta keda kòrda riba nos pikánan. I e mas bunita ta, mi rumannan, ku e ta duna nos e dignidat komo yunan di Dios. Pasobra e mantel, e renchi, e sandalia ku el a bistie, esei ke men el a duna e yu e dignidat komo un yu, su yu. Un yu di Dios, mi rumannan. Ki bunita! Pero nos tin ku bai seka dje. Nos tin ku bai i despues no peka mas. Esei ta otro kos, nos no mag peka mas. Ta bèrdat ku nos ta pekador, pero nos tin ku siña di e lès ei. Nos ta kòrda ora ku Hesus a haya ku e hendenan tabata Diskutí ku e muhé ku a kometé adulterio. Nan kier a piedr'é, pasobra e tempu ei nan ta piedra hende te mata bo. Anto nan tata kier a piedr'é te ku Hesus a bisa, Esun ku ta sin piká, tira e promé piedra. Pasobra ta nos tur ta pekador, anto niun no tata por. Anto Hesus a bis'é, Ami tampoko no ta kondená bo, pero bai i no peka mas. Esei ta pará den Juan, Juan ocho, Juan ocho. Ora nos tin ku sigui dilanti, nos tin ku siña di e fout ei i nos no mester kometé e piká ei mas. Awor, pa terminá mi kier pa soportá tin hende aki den nan ku por ta tin hopi aña sin konfesá, anto nan no ni sa kon pa konfesá. Unda nada. No ta un bèrgwensa, mi rumannan. Nos tur ta siña, anos tambe a siña pa sa kon pa konfesá. Kon pa konfesá, mi rumannan? Pa kuminsá, nos ta hasi manera un saminashon di nos konsenshi. Kiko esei ta? Esei ke men nos ta hasi manera un inventario di kiko nos a hasi robes òf kiko nos a keda sin hal ora di enseñansa. Nos no por pasa riba tur, pero e ta bon pa nos nota nan. Anto e ora ei asina nos ta sa kiko ta nos pikánan. Esei ta promé. Di dos, nos mester tin duele, manera wor e bisa, di nos pikánan. Ke men nos no mester bai anto bisa, Aha, m'a gaña, m'a keda sin bai misa, m'a kiko. Dus nos mester bai ku duele ku lokual nos a hasi, pasobra ta Dios nos a ofendé, mi rumannan, i tin biaha tambe nos próhimo. Number tres, nos ta hasi un propósito pa drecha nos bida. Ke men nos mester hasi e esfuerso pa loke loke ta malo pa nos drecha, si ta bisio, si ta si ta mal karakter, si ta mal kustumbernan, tur eseinan nos mester purba hasi nos máksimo esfuerso pa drecha eseinan. Di kuater, manera awor e m'a bisa, bisa tur piká. Ke men grandi i chikitu tur, nos no mag skonde nada. Anto number sinku ta kumpli ku penetensia. Ora nos kaba di konfesá, personan ka yei konfesá, nos sa ku pastor ta bisa nos por ta hasi un orashon òf por ta e ta bisa bo hasi un bon obra. Pasobra rumannan sa ku bon obra ta kita piká, no? Bon obra ta kita piká, sigur ku si. Anto despues di esei e pastor ta pone man riba nos, e ta duna nos e absolushon. Anto esei kier men ku nos pikánan, esei nos tin ku kòrda tambe, esei kier men ku nos pikánan ta pordoná i lubidá. Awor no ta asina ban bisa, A otro siman mi ta bolbe bai bisa pastó e mesun pikánan ku m'a hasi di bia pasá. No, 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 no mag. Eseinan ta pasobra e ora bo no ta kere den e fieldat di Dios, den miserikòrdia. No mag, esei tampoko. Anto awor ta bin e último pida, ku ta e pida tambe ku te mas doló. Pa nos por haya pordon, rumannan, nos tin ku siña pordoná nos rumannan, pordoná esnan ku ta hasi nos doló, esnan ku ta habri herida den nos kurason. Tin biaha ku nos no a hasi nada, pero tòg nan no kier, nan ta rechasá nos. Ruman, ama pasa den ku un ku un persona ku mi ami a sinti ku mi no a hasié nada i el a rabia ku mi. E ta ta mi ta ta busk'é pa aserk'é, e ta ta rechasá mi. Anto e ora ei ya ami a kumsa sinti hopi malu den mi kurason pasobra ya mi ta sinti ku mi no tin pas den mi kurason pasobra e hende no kier aseptá mi. Anto mi a bai seka pastó, anto pastó di ku mi, No, esei no ta bo kulpa, pero lokual bo mester hasi si ta resa p'e. Anto e ora mi a kumsa resa, resa, resa. Lugar rumannan, Dios di bèrdat, manera nos a kanta awor e Dios ta un bon Dios. Di bèrdat un dia m'a topa ku e e persona aki. Anto mi ruman, sin ku mi mester a bis'é despensa òf e mester a bisa mi despensa, nos nos a topa otro, nos a brasa otro. Manera nada no a pasa, mi rumannan. Esei ta Dios. Esei ta Dios, mi rumannan. I asina por pasa, rumannan, si en kaso ku rumannan por tin òf un hende tin rumannan na kurason, bai seka dje. No wòri si ku ban bisa ku abo no ta fout. Resa p'e. Bai seka dje. Purba wak kon su reakshon ta. Mi rumannan, paso e pas ku nos ta sinti, rumannan, niun hende no por duna nos e. Paso hopi biaha por ta nos por tin tur kos di mundu, pero si nos no tin pas den nos kurason, anto nos ta sinti nos hopi malu. No hopi biaha esei mes ta resultá na malesa. Pasobra manera un ruman den Cristo ta bisa, si bo bo tin un hende na curason, magina bo un curason chikito, anto nos tin un hende, ful un hende den nos curason. Anto ora nos wak nos ta bisa, homber ora mi wak mi sanger ta herbe. Awor con bo sanger ta herbe, anto ya bo ta kima tur bo curason tog. Dus esey no por mi rumannan. Dus laga nos, ya nos tin tempu ainda mi rumannan, ta ya tin un siman mas y otro siman sigur casi tur parokia tin confesion. Laga nos bay haci nos confesion, haci nos saminacion, pensa riba e hendenan cu tin nos na curason of a nos tin na curason, nos purba drecha cos mi rumannan. E no ta pa pa nan, kòrda, e ta pa nos, pa nos tin pas den nos kurason. Anto e ora ei en bèrdat Pasko nos por bisa, Bon Pasko! Amèn. Amèn.